Pozdravljam vas sudom radosnicom. Vi ste praznik za oči i melem za dušu. Dobrodošli u magnetnu poeziju Mr. Žirla, koji je u misiji buđenja aristokracije vašega duha. Sergej Jesenjin. Hajde ljubi me. Hajde ljubi me makar kradom, sve do krvi, gdje da grcam. Ne sraže se s vrelom snagom vreli nemir moga srca. Prevrnute čaše redom, sred veselih, nisu za nas. Jer znaj, draga, samo jedno, na zemlji se živi danas. Gledaj mirno kao udan, s maglom sivom pogled druži. Mjesec, kao žuti gavran, iznad zemlje sada kruži. Hajde ljubi me, hoću tako, trula je sad moja sreća, gledaj tog što kruži kako i već moju smrt osjeća. Malaksava snaga pusta, umrijeti i korak gubim. Sve do kraja, draga usta, ja bih htio da ljubim. I sam plavi nek me sretne, smutnje moje nek prohuje u šapatu trešnje cvjetne. Ja sam tvoja, nek se čuje. I nek čaša piće sveto prospe preko dana sivih. Pij i pjevaj, mila, eto. Samo jednom sad se živi. Garcia Lorca. Samoubistvo. Mladić je bio rasijan. Bilo je 10 ujutro. Srce mu se punilo slomljenim krilima i cvijećem od krpa. Primijetio je da mu je u ustima ostala jedna jedina riječ. Dok je skidao rukavice, sa ruku mu je padao mekan pepeo. Sa balkona se vidjela kula. On se osjeti i kulom i balkonom. Primijetio je bez sumnje kako ga je gledao časovnik koji je stao u svom okviru. Ugledao je svoju sjenku. Neprozirnu i mirnu. Na bijelom otomanu od svile. Mladić, ukočen i geometrijski prav, sjekirom razbio gledalo. Veliki mlad sjenki preplavio je himeričnu odaju. Lorca. Serenada. Na riječnoj obali noć je došla da se kupa. A na Lolinim grudima
Grane umiru od ljubavi. Grane umiru od ljubavi. Noć, naga, pjeva po martovskim mostovima. Lolita kupa tijelo u slanoj vodi i smilju. Grane umiru od ljubavi. Noć od anisa i srebra potoka i ogledala. Plovi po krovovima od anisa tvojih bijelih mišica. Grane umiru od ljubavi. Garcia Lorca. Oh! Jauk ostavlja na vjetru sjenku čempresa. Ostavite me ovdje u polju da plačem. Sve je na svijetu slomljeno. Ostalo je samo ćutanje. Ostavite me ovdje u polju da plačem. Horizont bez svjetlosti nagrizaju ognjevi. Rekao sam već. Ostavite me ovdje u polju da plačem. Garcia Lorca, nevjerna žena. I povedoh je na rijeku vjerujući djevojka je, ali imala ona muža. Na Jakovljevo biješe noću. I gotovo po dogovoru fenjeri se ugasiše, a zrikavci upališe. Za posljednjim uglovima dotakoh se njeni sneni dojki, a dojke se otvoriše kao struci od zumbula. Poškropljena njena suknja zvonila mi u ušima kao jedna peča svile koju 10 noža para. Bez svjetlosti u krošnji uzrastuše silna stabla i čuo se obzor pasa gdje daleko od rijeke laje. Pređo smo i kupinice, i sitine, i gusto trnje. Pod grmljem kose jamicu u smilju iskopah. Ja odvezah svoju kravatu, ona skide svoju haljinu. Ja otpasah pas sa oružjem, ona skide 4 bluze. Smilje i ni jedna školjka takve fine puti nema. Pod mjesecom svi kristali takvim sjajem se ne sjaju. Izmicala njena bedra kao ribe zatečene, bedra puna napol ognja, bedra puna napol leda. Hej, te sam noći prevalio. Po najljepšu od svih cesta, naš drebici bez trebena i bez uzde. Čovjek sam. I neću reći stvari što mi ona reče. Luč razuma zapovjeda. Suzdržano da se vlada. Od cijelova i pijeska blatnu odvedoh je od te rijeke. Sa vjetrom su vojevale
od Ljiljana bijele sablje. Ponijeo se kakav jesam, ko što svaki cigan mora. Darova joj kotaricu, veliku, od žute svile. I ne htjedoh zaljubit se, jer imajuć ona muža, djevojkov se meni kaza, kad je vođah prema rijeci. Ogden Neš, vrana i orao. Jednog je dana srela vrana, orla, na nekoj santi leda. Šesnula ga je sa svih strana. Pa reče prva preko reda: čuj, ti si oro, ja sam vrana. Smatra se skoro da si car. Ko Standard Oil, sav si bez mana. Što ne pređemo odmah na stvar. Ja sam ti vrana bez gavrana. Zašto da zalud gubimo vrijeme? Ha, samo čurana veže zabrana. Nema dileme za boeme. I kao ženska, i kao ženka, mnogim se čarima mogu da dići. Nisam ti neka meka femka. Garantujem ti. Neću da cičim. Ako te usrećim malim muškarcem, polovnim orlom, tim bolje za nas. Jednom sam rodila dijete s komarcem. Smijem se tome i dan danas. Skinuvši krunu, orao reče, pošto je izgubio svaku nadu: od tebe nema gadure veće. Ali si jedina cura u gradu. Pozdravljam vas, tužna srca i suzna oka. Putnicima i letačkom osoblju želimo ugodan i siguran let. Komandant svemirskog broda VD 141258 na letu kroz svemir između svjetova a brod koji nikad ne sreće.